Kak. Iya. Tolong, apa kabar? Baik. Oh baik. Kamu kenapa? Lagi batuk, Kak. Oh lagi batuk. Gatel. Kok bisa batuk? Gak tahu saya juga. Oh, mau nggak kakak jelasin tentang batuk? Boleh. Sebelumnya kamu tahu nggak kenapa kita harus batuk? Kenapa kita harus batuk? Mungkin karena penyakit, Kak. Nah iya bener tuh. Biasanya kalau batuk kita ngeluarin apa? Bakteri? Nah iya bakteri. Nah jadi di batuk itu gara-gara kita ngeluarin bakteri, maka dalam batuk itu harus ada yang namanya etika batuk. Nah etika batuk itu tuh kakak ada bawa alat-alatnya nih. Nah batuk itu ada etikanya kan. Nah pertama-tama kita pakai tisu. Kenapa harus pakai tisu? Ini kakak taruh bawah ya tasnya. Kenapa harus pakai tisu? Karena tisu ini untuk mencegah penularan ke orang lain. Melalui apa? Kita ambil tisunya, caranya gini, kita ambil tisunya, terus kita lipat nih tisunya, nah seperti ini, terus tinggal dibatukin, gitu, ngerti ya? Terus coba kamu ambil sekarang. Nah, jadi kalau kamu mau batuk, ingat cara pertama, batukin. Nah, seperti itu. Nah, itu etika pertama, oke? Terus tisunya itu kita buang ke tong sampah. Nah bener. Lalu kalau misalnya nggak ada tisu gimana? Nah kalau nggak ada tisu kita pakai tangan. Bukan sini ya, di sini. Kenapa nggak di sini? Karena kalau di sini bisa menularkan ke orang lain. Nanti kalau Erika bersalaman kan berbahaya. Jadi batuknya di sini. Jadi cara keduanya di siku kamu dibatukin. Gitu. Nah coba deh sikunya dibatukin. Iya. Nah, seperti itu. Lah, terus itu kan tadi ceritanya kalau nggak ada tisu, kalau lagi keadaan darurat. Nah, sekarang kan tadi kita ada tisu. Nah, tisu yang sudah kita pakai kan kita sudah buang. Nah, jangan lupa untuk cuci tangan. Nah, kalau hanya cuci tangan itu mungkin nggak cukup. Hanya biasanya kita kan cuci tangan hanya dengan menggunakan yang namanya sabun, ya kan? Sabun. Nah, nggak hanya sabun deh, kita harus memakai juga penyuci berbasis alkohol atau hand sanitizer. Supaya apa? Supaya bersih. Nah, caranya disemprotkan, lalu kita usapkan tangan kita, seperti itu. Nah, terus ada yang terakhir. Kalau misalnya kayak kamu nih lagi sakit kan, nah kita pakai yang namanya masker. Nah, masker ini penting deh. Nah, jadi gitu, masker ya. Nah, kita buka, caranya kita buka. Lalu kita tarik nih satu, nah keluarin, warnanya satu, nah satu gini, nah taruh dulu nih. Nah beda ini gimana? Ingat yang warna hijau itu untuk depan, yang warna agak putih itu untuk nutupin mulut kita, supaya apa? Mencegah bakteri yang dari mulut kita terperangkap di sini, jadi nggak menular keluar, dan mencegah bakteri luar untuk masuk ke dalam, karena orang yang sakit biasanya pertahanan tubuhnya berkurang. Nah, cara pakainya gimana? Bedain atas dan bawah dulu ya, Dek. Atas, tadi depan belakang sudah ya. Atas itu ada kawat putih seperti ini, ya. Di bawah itu nggak ada kawatnya, jadi cuma kain, ya. Habis itu kita pakai kaitkan ke telinga satu, terus kaitkan lagi ke telinga satu. Tarik, hidung harus tertutup dan dapur harus tertutup. Jadi ini. Nah, jadi kalau sudah seperti ini, kita tidak akan menularkan penyakit keluar dan juga tidak akan menerima bakteri dari luar, seperti itu. Nah, sekarang coba kamu yang pakai. Nah, iya, seperti itu. Nah, itu baru benar. Nah, karena kakak gak lagi sakit, jadi kakak lepas dulu ya. Sebenarnya mau sehat ataupun sakit, masker tetap harus dipakai supaya apa? Yang sehat tidak terkena penyakit, yang sakit tidak menularkan ke orang yang sehat. Nah, seperti itu. Jadi kamu tak pakai ya. Nah, jadi etika batuk berguna untuk mencegah penyakit menular. Mari kita wujudkan Indonesia sehat dari kita untuk kita. Terima kasih.